Марий Элын Параньгинскӧй районын ловзьӧдӧны йӧзкостса прӧмыслъяс да вӧрын ма чукӧртӧм. А заводитчис ставыс кольӧм во гожӧмнас, кор мазіяс видзысь Алексей Кислицынлӧн вӧзйӧм бӧрын Вежа Раскин Илетнур грездсянь неылын муніс юрбитӧм, мый сиисны мазіясӧс видзысьяслы. 10 во сайын мужичӧй аддзис сэтчӧс вӧрысь пу горсъяс да босьтчис рӧдмӧдны мазіясӧс. Но медводз коліс нуӧдны юрбитӧм. Ӧні Алексей Кислицынлӧн кывъяс серти татшӧм кевмысьӧмъясыс кутасны мунны быд во июль 7-ӧд лунӧ Мукшкусото Вежа Раскын. Таво гожӧм татчӧ локтасны Башкирия, Татарстан, Свердловскӧй обласьтын да страналӧн мукӧд регионъясын олысь мариечьяс. Молитваяс лыддьӧм бӧрын нуӧдасны мазі видзысьяслысь семинар. Колӧ пасйыны, медым видзны да дорйыны Мукшкусото Вежа Рас, сы гӧгӧр вӧчисны челядьлы парк. В этом парке будем работать. Тайӧ паркас ми уджалам челядькӧд. Во гӧгӧр чӧж сетам налы тӧдӧмлунъяс, медым найӧ вермисны босьтны профессия и велалісны йӧзкостса прӧмыслъясӧ. Татчӧ пырӧ и культура, велӧдӧм, спорт да туризм. Тайӧ паркын челядьлы нуӧдӧны экскурсияяс, висьталӧны марий войтырлӧн вӧр-вакӧд аслыспӧлӧс йитӧд йылысь, тӧдмӧдӧны культура, оласног да, дерт жӧ, мазіяс видзӧм йылысь гусяторъясӧн. Могысь кӧсйӧны садитны нин пуяс.